Eçé edún manúic no lage. Ekzon óile enough. Arkanor namoré foór goríbolla, rócon goríbolla de asé, eto manúic no lage. Ekzon óile bos. Só aijja añárar uggwá Rohingya fuaye fule Bangladecóre háfaiyé. Sitang lóti loi, Fotiya lóti loi, Kosbazar lóti loi, Tennaf lóti loi, ane dóijje, sailé aijja bekkúnor mukór modde Arkan, Arkan. Foór gorí felaiyé. Aijja fua íba honnúa de, fua íba honnúa de yían añára siní loiyum. Ar fua íbar befare kissú hotá hoiyum. Tóile agottú onora ekkán añí video deháir, video gánor modde onora fúniba, ekkán request deháibar agottú onorare añí request gorí de video gán beci beci gorí viral goró. Añárar uggwá Rohingya fua viral ón mani fule Rohingya viral ón. Añárar uggwá Rohingyar fuar izzot barón mani fule Rohingyar izzot barón. Yían saiyóne onora video gán share goríban diya. Añárar zibá gan ó Arkan hoiyére asé, gan ibá de asé Sitang elakat mazé 3 nombor trending ot mazé asé bái enkor. Mani hashtag 3 nombor trending ot mazé hon, ere Sitang elakat mazé soler, maincé fúner. Toi ennan ekkán dhoóñr achievement añára beggúnolla buli. Fúinno né, zibá niki Ruhel Khane ó Arkan gana gaiyé. Ei gana híba de asé Sitang bibák mani Teknaf Cáfodde foijjonto, Zinzara foijjonto gorí legai. Ere bútore ranking or modde 3 nombor, trending video asé de, hé 3 nombor or modde soler. Sitang zahar modde ar Fotiya Kosbazar zahar modde hoto dilla YouTuber ókkol asé, hoto dilla Facebook ókkol asé, héçe de asé uggwá Rohingya fuaye de asé 3 nombor zaha faiyé hoilé, yían añárálla beci beci kúcir hotá. Hotá buijjó niya? Te hétolla hoidde mor báiyain, aijja añára kempor modde góli boi táikki de, añárar kolop andar ói giyói, añárar dimak nái, dimak sára ói giyói. Kintu kessú lekáfora tákileyó andá ói giyói. Ei híndilla ekkán zahar modde bosóbas gorí de manúic hínor dilor modde ekkán Arkan buli hoiyéne dilor modde hósala tuli diba honnúa. Maincóre zodi ki Arkanor yadgari, Arkanor monot gori, Arkanot zaibolla hósala ekkán dilor mazé aní di farir hoilé, yían ekkán. E Ruhel Khan. Aijja Ruhel Khane ganor maddome zaiyóne asé, aijja asé dec bidecor modde aró Rohingyare sinaba farer. Ar uggwá báiye de asé arekkán goríyane sinababo, sinababo. Ar uggwá báiye de asé arekkán goríyane sinababo. Tóile din din añárar koumor izzot barat tákibo de. Hítare añára háidai no fariyane, loi no fariyane, añárattú kessú nai, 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 nai de híanolla buli añára dec sári añára aigiyói buli tare. Kintu no, añára Rohingyar bútore endilla endilla talent ókkol asé, kintu talent hénnan de asé, añárar decor modde añárar Mog zulum gorí iner asé, añárar koumor talent hían dehábolla ekkán rasta no lage. Hétolla añára nizor decor modde talent hían dehái no fari. Aijja bidecot aiyéne suzuk ókkol faidde, e suzuk íba no háraiyum, incállah añára nizor talent age loi zaibálla kucíc goríyum. Age zodi se ekkán ekkán loi zai fare zodi kile, fottí zone ki taribo, inor, Rohingya zati inor bútore yó beci bála bála manúic ókkol asé, beci elómdar manúic ókkol asé, beci talent wala manúic ókkol asé. Héen kiyólla de asé tará añárar namor modde cekayet ókkol goríbolla ekkíni gorí óileyo córmaibo. Hétolla buli aijja báiyain video ibá bana zar. Onora video ibá bec bec gorí share gorí añárar bái Ruhel Khanore aró viral gorí diba incállah. Aijja tuñí Ruhel Khanore viral gorí dóti kile háliya tuáñre ar uggwá insanor diyare incállah viral gorá faibo, tuáñr izzot ó bará faibo. Tuñí ite kella endilla uri farer, ite kella endilla age zai farer, yíanor fisale foijjó dóti kile tuñí honó din kamiyabi no óiba. Hétolla mor báiyain, añára uore asé arekkán sis loiyane itattún aró uore zaibálla kucíc goríyum. Incállah. Añí tar hían, ite gorí farer hían no saiyum. Añí ekkán gorí felaibálla kucíc goríyum de incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.